Алааспыт буоллаҕына үрэх төрдө диэн бу Төҥүлүгэ баран истэххэ суол кытыытыгар турар алаас. Оттон Матакыбытыттан орук үчүгэй дьылга түөртүү гына оту биэрэр этэ, билигин оттон биир иккини ылбыт киһи диэн баҕалаахпыттан балтараа аһаатар кэлэр ини. Саха дьонун быһыытынан оттон биһи сааспыт тухары оттоон бастаан үйэбитин моҥуур буоллахпыт. Быйыл от үүнүүтэ мөлтөх кэнники ардах түстэ дии. Бэс ыйыгар ардах түспүтэ буолла, кырдьык үчүгэй буолуо этэ. Ол кырдала олоччу хатах хаалла, онтон туох да кэлбэт ол. Бу уу ылбыт сиригэр ол онно үүннэ бу. Онон оттон ханна ол мин курдук киһи ырааппат буолла, чугас эргин бэйэм кыахпынан оттоон мастааттан сол такыр туһунан толкуйдуур. Куората сылдьабын. Эһэҕэ эһэҕэ уонна көмүһүлэ кэлбитим. Бүлүүмэҕэ, Дириҥнэҕэ бу үс сыл буола тыраахтарга олорбутум уонна мунньабын. Манна дьоннорбор көмүһүлэн аһаа сөбүлүүбүн. Оттуубун наһаа сөбүлүүбүн, от харбыыбын, мин кыра сырдахпына эһэҕэ оттуу кэлэбин. Бу Епи Борисов диэн уоллаабытым ыраатта, уонтан тахса сыл буолла. Сайын аайы кэлэн сезон бириэмэтэ оттоһо бурдуктан уже хаалаан бурдук ыһабыт оттуубут. Бу Чоккох диэн алааска сылдьабыт уонна ол иннинэ улуус сүүһүн оттооппут үстэн тахса туоннуктар Онно былааһы саҥата уже мунньах аҕалыахтаахпыт. Эһэх хоммутам. Ол түмүктэ быйыл мөттө олох барыта уот эрэ. Урут бу ходуһата барыта үүнэр этэ быйыл суох. Почти. Онон манан хойутун толон охсоочу охсомтон.